Ibhanka enguvimba ithi elinyathelo lokunyuswa kwenzala kwimali mboleko lilinge lokucutha iqondo lokunyuka kwamaxabiso kweli, ngoku inzala kwimali mboleko ebizwa zibhanka kubathengi imi ku-9%, kodwa irhuneli yebhanka enguvimba ithi amaxabiso azothi gqo lokunyuka kuya phambili. You can rest assured that the South African Reserve Bank is determined to act on the rise in inflation that we have seen, and we are cognizant of the risks going forward, and we are prepared to act on those risks. We also hear the cries of South Africans about the rising prices. Abemibeli bayaluva ulwamvila ngenxa yoqoqosho lungakhuliyo, iqondo liphezulu lontswela-ngqesho, kokukini uthi gqolo kokunyuka kwamaxabiso. Ngelixa kunyuswa kwenzala kwimali mboleko izindaba ezimnandi kwabo bagcina imali yabo, kodwa abathengi abangene-nzulu ematyaleni baza kutsarhwa. Ingcali yezoqoqosho ithi ukunyuka kwamaxabiso kuza kukhokhelela ekubeni abasebenzi bafune ukunyuselwa imivuzo yabo. Higher inflation expectations due to the seen cost increases that consumers experience lead to higher wage demands, and it's the wage cycle that is the big driver of inflation down the line. Kusenjalo libhanka enguvimba ilindele uqoqosho lweli lukhule ngomyinge ka-2%, kodwa ithi luza kuncipha uqoqosho lweli kwikota yesibini ngenxa yezikhukhula zakutshanje kwiphondo lakwaZulu-Natal kunye nengxaki yombane kweli.